Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәылбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Алхрақәа ҳрызхиоуп, урҭ реиҿкаашьа атәы далацәажәеит алхратә комиссиа хада ахантәаҩы апресс-конференциаҿы. Ақалақь ацхырааразы, Гәдоуҭа ауааԥсыра асоциалтә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы аусурақәа цоит. Иреиӷьхаз алкаан, Таиф Аџьба ихьӡ зху апремиа ранаршьеит Валери Касланӡиеи Анатоли Лагәлааи. Март 12 рзы имҩаԥысраны иҟоу жәлар реизарахь алхрақәа рымҩаԥгара ҳазхиоуп, абас иҳәеит иахьа Арсмир апресс-конференциаҿы алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа. Ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаҵо, алхратә комиссиа хада ахантәаҩы Ҭамаз Гогиа далацәажәеит март 12 рзы алхрақәа шымҩаԥгахо атәы. 132 акандидат иахьала иҭаҳгалахьеит, иахьала иқәгылоу, урҭ рҟынтәи 25 партиақәа рҟынтәи, егьырҭ 113 кандидат, урҭ инициатив группа аҟынтәи иқәгылақәа роуп. Ҭамаз Гогиа иара убас иазгәеиҭеит, агитациатә усмҩаԥгатәқәа раан алхратә комиссиа хадахьы иаларҵаз азакәан еилагарақәа ртәы зҳәо арзаҳалқәа зынӡа ишмаҷу. Иара убас иҳәеит, Аԥсны алхрақәа ирызку азакәан аԥсахрақәа ахьалагало аҟнытә, алхратә комиссиа хада қалақьцыԥхьаӡа алхрақәа ииашан рымҩаԥгаразы аҭыԥантәи акомиссиақәа рзы асеминарқәа шеиҿнакааз. Асеминарқәа имҩаԥаҳгеит уи ишахәҭоу еиԥш, ишарбо, календарный план ҳәа убас иаҳәоит, иара урыс бызшәала уҳәозар, зегьы раԥхьа иҳадаҳкылаз календарный план иаанаго убри ауп, уи иаҳуша, иаҟаҳҵаша, зехьынџьара иахьахәҭаз, ишахәҭаз еиԥш, аокругқәа зегьы еизганы, иацы ҳалгеит, абарҭ асеминарқәа зегьы ҳрылгеит, ҳрылсит, аокругқәа, аучасткқәа реиҳабацәа роума, дара аус иалахәцәа, рызынтәык еизганы, рызегьы убри асеминар имҩаԥганы, ишыҟаҵатәу, ишутәу, иаҳәо, азакәан ишарбо. Ишаԥу еиԥш, имҩаԥысуа алхрақәа рхы рыладырхәуеит аҳәаанырцәтәи анаԥшыҩцәа, урҭ аккредитациа иахысуеит алхратә комиссиа хадаҿы. Макьаназы рхыԥхьаӡара 35-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Анаԥшыҩцәа 35-ҩык раҟара ҟалап, убри иахьынӡаздыруа иахьа жәабжьаанӡа. Ҳара, значит, ҳрыԥхьоит, аха дара ақәшаҳаҭра ҳзаарышьҭроуп. Ақәшаҳаҭра иаарышьҭхьоу иахьа абжьаанӡа 35-ҩык роуп. Ҭамаз Гогиа иажәақәа рыла, иахьазы алхратә комиссиа хада алхрақәа 90% рҟынӡа иазыҟаҵоуп. Аҵыхәтәантәи усны иаанхаз абиуллетеньқәеи урҭ рҭаԥсарҭақәеи алхырҭа ҭыԥқәа рызшара ауп. Зынӡа алхрақәа рымҩаԥгаразы аҳәынҭқарра иазоунажьит 15 миллионки 500 нызқь мааҭ инарзынаԥшуа аԥара. Алхрақәа раан зыҿҳәара цахьоу атәылауаҩ шәҟәқәа ракәзар, урҭ зегьы мшаԥымза 5-нӡа ахархәара азин рымоуп. Март 12 рзы Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа анымҩаԥысуа аҽны, алхратә комиссиа хада ажурналистцәа рзы еиҿнакаауеит апресс-конференциақәа хԥа инарзынаԥшуа. Адырҩаҽны, амза 13 рзы алхрақәа рылҵшәақәа рылаҳәахоит. Саид Џьарсалиа, Беслан Чхинџьериа, Аԥсуа телехәаԥшра. Минуҭқәак раԥхьа иҳауз адырраҭарала, алхратә комиссиа хада аҟны ашәҟәы данырхит адепутатрахь акандидат Ҭенгиз Агрба, иара ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны. Абас ала, иахьазы акандидатцәа рхыԥхьаӡара 137-ҩык ыҟоуп. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба афилологиатә ҵарадыррақәа рдоктор, апрофессор, академик Шоҭа Арсҭаа имшира идиныҳәалеит. Изеиӷьеишьеит аманшәалареи аԥсуа бызшәа аҭҵаараҿы иҿыцу аихьӡарақәеи. Аԥсны аҭҵаарадырразы илагала духеит шәара шәмонографиақәеи аԥсуа бызшәазы шәырҵагатә цхыраагӡақәеи. Шәара шәылшамҭақәа рацәоуп аҵарауаа аҿарацәа, астудентцәа, аспирантцәа разыҟаҵараҿы ҳәа азгәаҭоуп атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кан Ҭаниа дырԥылеит иеидоу амилаҭқәа реиҿкаареи Европатәи Аидгылеи ОБСЕ рганахьала Женеватәи аиҿцәажәарақәа ирылахәу. Урҭ рылацәажәеит март мза анҵәамҭазы Женева имҩаԥысраны иҟоу 31-тәи аиқәшәара амшхәаԥштә. Ахәҭакахьала иазааҭгылеит Аԥсни Аахыҵ Уаԥстәылеи рганахьала Қырҭтәыла амчра ахамырхәаразы аиқәшаҳаҭра иазку апроект. Ҳазҭоу ашықәс маи мза иахымгакәа, Гәдоуҭа ақалақь Замостианка ҳәа иахьашьҭоу аҳабла ауааԥсыра еиқәыршәахоит ӡыла. Иахьазы урҭ мчыбжьык ахь хынтә заҵәык ауп аӡы анрырҭо, уигьы ҩ-сааҭк рыҩныҵҟа ауп иахьрымоу. Ф-километрак аӡымҩангага шьҭаҵаны аҳабла ӡыла еиқәыршәахоит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Уи анаҩсангьы, Гәдоуҭа ақалақь аҿы ирацәоуп имҩаԥысуа аусурақәа. Ахатәы биуџьет ала иҟарҵоит амҩақәа, аҩнеихагылақәа рыҵақәа дырбоит, ишьақәдыргылоит алифт ҿыцқәа, ирыԥсахуеит ахыбқәа. Ажәабжь иаҳа инарҭбаан ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Гәдоуҭа ақалақь иаҵанакуа ацҳа нырцә аҳабла ԥхьаӡоуп ауаа рацәа ахьеиланхо ҭыԥны. Араҟа аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы рыҩныҵҟа ауааԥсыра мчыбжьык ахь хынтә роуп аӡы анрырҭо. Анхацәа изныкымкәа аҳәара ҟарҵахьан, ргәы ԥызҵәахьоу ари азҵаара аӡбаразы, аха уи сынтәоуп ианалыршаха. Аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны аӡымҩангагақәа рыԥсахра иазоужьуп 18 миллион мааҭ, иара шьҭарҵаран иҟоуп ф-километрак рҿы. Аӡымҩангага хада иаҿыган анхацәа аӡырхала рыҩныҟақәа рахь инаргароуп. Иҳәатәуп, уаанӡа иҵаз аихатәы мҩангагақәа ари аҭыԥ аҿы ишышьҭаҵаз 1964-тәи ашықәсаз. Дара ахархәараз ирзаԥҵәо аамҭа нҵәеижьҭеи акыр ҵуеит. Урҭ ирыцәцоз аӡы кьасо амҩа ианын, аусурақәа зегьы маи мзазы рхыркәшара азгәаҭоуп. Аӡы апроблема даара иуадаҩны иҟан, ари инхо ибзиаҵәҟьаны ирдыруеит, даара иҳаргәамҵхьеит аӡы. Абри аграфик ҟаҵаны, мчыбжьык знык-ҩынтә иара убас иахьа уажәраанӡагьы ус еиԥш ишыҟоу. Ари аиҳабыра рыдҵала иазоужьын, 18 миллион ԥара азоужьын, инвестпрограмма ҳәа изышьҭоу аҿынтәи. Абри иҟаз, абра иҟоу апроблемақәа ҳасаб рзуны, раԥхьа абрахь ииаҳгеит убарҭ аԥарақәа. Еиҳақәоу атрубақәа абыржәы основной ҳазырҳәо адуқәа шьҭаҵоуп. Уи ҟаҵоуп, иалгахьеит, урҭ ихақәнаго аҿынӡа инеихьеит. Уажәы абарҭ абжьаларҭақәа иаҳа еиҵоу атрубақәа шьҭарҵоит. Абарҭ инхақәоу абра ирзыманшәалахаратәы, ргәы ишаҭаху еиԥш аҩныҟа инаргаратәы аӡы. Иақәнагақәоу аҵеџь хәыҷқәа ҟарҵоит, аԥшьырҭақәа ҟарҵоит, зегь маншәалахарц иҟоуп, абас агәыӷра ҳамоуп. Абри амз маи, ииун аҿынӡа инаӡаргьы уаҳа иахысуам, абри ӡыла еиқәыршәахоит абарҭ ауаа. Гәдоуҭа араион аҿы иҟоуп 22 лифт, урҭ рахьтә ҩба Мысра, 20 Гәдоуҭа. Алифтқәа зегьы аԥсахра рҭахын, аиҳарак аус руӡомызт, изуазгьы рыгәра ганы уҭало иҟаӡамызт. Аҩнеихагылақәа рынхацәа изныкымкәа ақалақь ахадара ахь арзаҳалқәа аларҵахьан ацхыраара рыҭараз. Убасгьы Стрик амҩаду аҿы игылоу жәеихагылак змоу аҩнаҿы иԥсахын алифтқәа ҩба, араҟа аӡы ыҵган ирбан аҩнаҵагьы. Иара убасгьы, Гәлиа имҩаду аҿы игылоу аԥшьбатәи аҩнеихагылаҿ мышкы аԥхьа алифт ҿыцқәа шьақәыргылан. Аусурақәа хдыркәшахьеит аҩнаҵаларҭақәа ахәбагьы рҿы. Уажәшьҭа иаанханы иҟоу алифтқәа 15 роуп. Урҭгьы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны иԥсаххоит. Еиҿаркуеит егьи амчыбжь. Ауаа ирышьҭоуп ҩыџьа Гәдоуҭа араион лифт залшара акы цәмак ҟалам, ари електроникоуп, рызегьы ҿыцуп, ҿыц технологиоуп. Убарҭ ҩыџьа анааргалак, нас иҳадҳкылоит, иусура иалагоит. Рызегь мазеиуп ҩ-ҩнык рҿы. Сынтәа маи инаркны азаказқәа ҟаҵоуп алифтқәа, аагарагьы ус имариаӡам. Даҽа 15 лифт план иарбоуп инвестпрограммала сынтәа Гәдоуҭа араион. Хазы игоу ауадаҩрақәа рацәаны изцу зҵаароуп аҩнаҵаларҭақәа рҭагылазаашьа. Шамахамзар, аҩнеихагылақәа зегь рыҵақәа рҿы аӡы ыҵоуп. Џьара-џьара ацрыӡ мҩангагақәа аус ахьырымоу иахҟьаны, ҩынтә ус нагӡатәуп. Раԥхьа иҵыргоит ацрыӡқәа, анаҩсоуп алшара анроуа амҩангагақәа рыԥсахразы. Ари аҩнаҿы аҭагылазаашьа акыр иуадаҩын, иара аҵаҟа зегь ҭәын аӡи ацрыӡқәеи рыла. Аусурақәа рымҽхак ҭбаауп, аха шықәсык, ҩышықәса рыҩныҵҟа иазгәаҭоуп аҩнеихагылақәа зегьы рганахь планла иарбоу аус нагӡатәқәа рхыркәшара. Иара убасгьы акоммуналтә усбарҭа аҩнеихагылақәа рзы ааигәара агәамҭаԥсарҭа ҿыцқәа рыргылара иаҿуп. Акурорттә сезон аламҭалаз ақалақь иҵегь напы адыркылоит. Убас Гәдоуҭа агәаны игылоу ахыбрақәа ҩба уажәы реиҭашьақәыргылара иаҿуп, руак аҿы аусурақәа зегьы хдыркәшахьеит. Араҟа анкьа афатәқәа рҭиуан, ахыбра аҭоурыхтә, архитектуратә хыбрақәа рахь иаҵанакуеит, убри аҟынтә иара еиҭашьақәыргылан ахаҿра ԥсахӡамкәан. Макьана иаламгацт, аха аамҭак азы иаанкылаз аремонт хыркәшахоит Ахьӡ-аԥша амузеи аҿгьы. Акрызҵазкуа аусурақәоуп амҩақәа реиҭашьақәыргылара. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иҟоуп амҩа хадақәа ԥшьба, урҭ аԥшьбагьы акапиталтә ремонт рахыжьра азгәаҭоуп. Иҳәатәуп, дара акатран рықәрымҵеижьҭеи 30 шықәса ишреиҳау. Ақьаадқәа еиқәдыршәахьеит, урҭ уажәы Шәача аекспертиза иахысуеит. Арҭ амҩақәа аинвестициатә программа алоуп ишеиҭашьақәдыргыло. Афырхацәа рымҩаду, егьи Арӡынба ихьӡ зху амҩаду, Март 4 амҩаду, Ӡиӡариа ихьӡ зху амҩаду, нас дара убри аԥшь мҩак иаҳа ихадоуп. убри аинвестпрограммала ҳалагараны ҳаҟоуп. Нас иара егьырахь, егьырҭ амҩадуқәагьы, урҭгьы хылаԥшрада иаанхаӡом, уи, нас, сгәы иаанагоит, ҳа ҳхатә биуџьетлагьы иҳалшо рацәоуп урҭгьы аус рыдаҳулап. Ирыхҭынҵахои? Абри аԥшьмҩадук ишәасҳәаз 100 миллионк иреиҳахоит, избан акәзар, ара акаҭран амацара ықәшьны иауӡом, абри амҩақәа нас ижәбоит, ана џьара аӡы кылсуеит, џьара абри аӡымҩангагақәа ыҟаӡам, убарҭ рызегьы рҿыцтәуп. Мышқәак рыла ихыркәшахоит Аԥсны афырхаҵа Сулҭан Сасналиев ихьӡ зху ақалақь Агәылсуа амҩа акаҭран ақәҵара. Ари амҩа амшын аҟынӡа инаӡоит, акурорттә аамҭазы араҟа ауаа рацәоуп. Иара аҭагылазаашьа даара ихьанҭан, изныкымкәа Абӷан Ҷыкәԥса неиҟарартәхьан, аха уи акгьы иахәомызт. Уажәы амҩа акаҭран ақәҵара иаздырхиахьеит. Иара аура 900 метра инарзынаԥшуеит, акаҭран анықәырҵалак анаҩс аҭбаара 5 метрак иҟалоит, иқәырҵо аҿыгҳара 7 сантиметрак. Аусурақәа ирықәхарџьхоит 4 миллионк еиҳаны. Гәдоуҭа араион ахада иҳәеит, 2017 шықәса рзы ишрыцҵахо 16-тәи азхыркәшара иахьымӡаз аусурақәа. Урҭ иреиуоуп аҩнқәа рхыбқәа рыԥсахра, ахыбрақәа реиҭашьақәыргылара, афымца лашарбага ҿыцқәа рықәыргылара. Арҭ азҵаарақәа зегьы зыӡбара ахыгатәым ауааԥсыра рзы акрызҵазкуа ракәны иҟоуп. Ихадароу азҵаарақәа иреиуоуп аканализациатә система аԥсахра. Гәдоуҭа ақалақь аҿы иара аус ауӡом. Сынтәа ирацәаӡаны аус дуқәа ҳаԥхьаҟа ишьҭоуп ақалақь аҩныҵҟа, инвестпрограммала уи зегь раԥхьа иргыланы абри ӡыла аиқәыршәароуп. Ҳарҭ убас, нас, убри иаҳа ихадоуп ҳәа иазаҳԥхьаӡоит. Насгьы аканализациа ҳәа изышьҭоу, нас, убри ақалақь аҿы аус амуижьҭеи акырҵоит. Убарҭ аус рыдулара иалагоит сынтәа, апроект еиқәшәоуп, аус адулоуп, аекспертиза ахышьра иаҿуп Шәача, сгәы иаанагоит, убригьы уи иара ацәаҳәа зегьы рыԥсахуеит, ақалақь иалҵуа иҟалоит, абри амшын иаламҭәоу абра, нас, даара аҳарџьгьы ақәуп, аха, нас, иара ада ԥсыхәа ҳамаӡам, ақалақь аҿы ихадоуп ҳәа убригьы ҳԥхьаӡоит. Гәдоуҭа араион абиуџьет 413 миллион мааҭ инарзынаԥшуа иҟоуп, уи аиҳарак аулафахәы иазкуп. Иаанхо рықәырхарџьуеит изызхо аусурақәа, иааидкылан иуҳәар ауеит, абиуџьет асоциалтә хырхарҭа амоуп ҳәа. Гәдоуҭа араион ахада иажәақәа рыла, хыхь зыӡбахә ҳәоу аԥарақәа араион аҭахрақәа зегь ханарҭәааӡом. Ицхыраагӡа дуны иҟоуп аинвестициатә программа ала имҩаԥысуа аусурақәа. Ашколқәа ҩба, урҭгьы апроектқәа еиқәыршәоуп, аекспертиза иахысхьеит, уи Лыхнытәи ашколгьы, абра Замостианка ашколгьы, уигьы абыржәы, нас, мызкы-ҩымз раамышьҭахь. Лыхны аусурақәа ирылагахьеит, абрагьы аусура иалагаран иҟоуп. Иара убас Афон ахәыҷбаҳча, уигьы, нас, ақьаадқәа агьагӡам, еиқәшәоуп, уигьы сынтәа иалагаран иҟоуп, ахәыҷбаҳча Афон, нас, акы ыҟоуп, аха ирызхаӡом азыҳәан, убра аусқәа алагаран иҟоуп. Ҩышықәса рыҩныҵҟа Гәдоуҭа араион аҿы 94 километр инарзынаԥшуа аӡымҩангагақәа ԥсахын, уи Аацы, Блабырхәа, Приморск, Џьырхәа ақыҭақәа рҿы. Аха иахьа уажәраанӡа араион ақыҭақәак рҿы аӡазы аҭагылазаашьа шыуадаҩыц иуадаҩуп. Дук хара имгакәа иаанхаз ақыҭақәа рҿгьы ауааԥсыра еиԥҟьарада ӡыла реиқәыршәараз аусурақәа ирылагоит. Ақыҭақәа рҿы арҭ аҩышықәса рыла аусқәа рацәаӡаны, нас, имҩаԥаҳгеит. Иҳалымшақәазгьы ыҟоуп, аха, нас, иҳалшазгьы ыҟоуп. Убригьы, нас, амҩақәеи аӡқәеи роуп абжеиҳан изызку. Алашарақәа, уи иазку аусуцәа даара џьабаа рбоит, аха, нас, аус бзианы ируеит. Иара убас, иахьа ӡыда иҟоуп ԥшь-қыҭак Гәдоуҭа араион. Иахьааргогьы, нас, аҭагылазаашьа даара ицәгьоуп, уи Абгархықә, Жәандәырԥшь, Мгәыӡырхәа, Планырхәа. Калдахәара уажәы аҟаҵара иаҿуп, уи ҳа ҳхатә биуџьет ала ҳаҿуп. Убрагьы ақьаадқәа рызегьы еиқәыршәаны Шәача аекспертизаҿы иҟоуп. Ус шьоукы, нас, ианцәажәо ргәы иаанагоит, абри, нас, уаанӡа имариоуп ҳәа. Убарҭ аԥшь-қыҭак 140 миллион ирзынаԥшуа аԥара аҭаххоит. Уи иԥхьаӡаны, нас, иҟоуп. Сгәы иаанагоит, уигьы сынтәа ҳалагаратәы аҭагылазаашьа ҳауеит ҳәа. Гәдоуҭа араион ахада иажәақәа рыла, акурорттә сезон аламҭалаз аԥсшьаҩцәа рыдкылара аҽазыҟаҵара иалагоит. Арыцқьаратә усурақәа мҩаԥгахоит амшын аҟәареи апаркқәеи амҩадуқәеи рҿы. Иара убасгьы ахатәы мчқәа рыла иахьынӡалшо ала реиҭашьақәыргылара азгәаҭоуп ақалақь агәаны игылоу ажәытәтәи ахыбрақәагьы. Елана Лашәриа, Саида Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа 100 шықәса ҵуеит Аԥсны жәлар рпоет Баграт Шьынқәба диижьҭеи. Аиубилеи амҩаԥгара аиҿкааразы аҳәынҭқарратә комиссиа ахантәаҩра азиуеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иахьа имҩаԥысит уи алахәылацәа реилатәара. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ауаажәларратә усзуҩы, аԥсуа сахьаркыратә литература аԥҵаҩцәа инарылукааша Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба ииубилеи инарҭбааны амҩаԥгара азгәаҭоуп даниз маи 12 рзы. Аха уаанӡа иӡбатәуп иара ицәырнаго азҵаарақәа зегьы. Убри акәын хықәкыс иамаз аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәарагьы. Ишыжәдыруа еиԥш, Аҳәынҭқарра Ахада иусԥҟа инақәыршәаны еиҿкаауп аҳәынҭқарратә комиссиа, Аԥсны жәлар рпоет Баграт Уасил-иԥа Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса иазку аусмҩаԥгатәқәа рынагӡаразы аусқәа реиҿкааразы. Иахьа ҳаиԥылара зызку убри ауп, ари аплан иахьа ишьақәырӷәӷәатәуп, нас ҩымз роуп иаҳзаанхо, ижәдыруеит, абри арыцхә аҟынӡа, нас аплан ҳҽақәыршәаны аусқәа рынагӡара ҳалагоит. Аиубилеи амҩаԥгара иалахәуп аминистррақәеи аусбарҭақәеи арҿиаратә еиҿкаарақәеи. Еихшоуп дара инарыгӡараны иҟоу аусқәа. Ишыжәдыруа еиԥш, аиубилеи иақәыршәаны хә-томк рҭыжьра планс иҳамоуп. Урҭ рахьынтә хә-томк ҭыҵуеит урысшәала, ҩ-томк ԥсышәала. Ԥсышәала актәи атом ианылоит иажәеинраалақәа реиҳау иалкаау, аҩбатәи атом аҿы ианылоит сынҵәара. Аԥсуа телехәаԥшреи арадио рҟны иалагахьеит жәлар рпоет изку адырраҭарақәа реиҿкаара. Уи азы ҷыдала иаԥҵоу аҭыхратә гәыԥ еиҿнакаауеит Баграт Шьынқәба иҭоурыхтә роман «Ацынҵәарах» ахәҭақәа рыԥхьара, лҳәеит аҳәынҭқарратә телерадиоеилахәыра адиректор хада Ҭали Џьапуа. 250-ҩык рҟынӡа ауаа алахәхоит, Аԥсны ахы-аҵыхәа зехьынџьара. Убри ахәҭақәа зегь шаны иҟарҵахьеит, аҭыхра иалагахьеит. Ҭали Џьапуа убасгьы лҳәеит, Баграт Шьынқәба ииубилеи иазкны имҩаԥгахо аиԥыларақәеи ацәыргақәҵақәеи ателехәаԥшреи арадиои рыла ишдырбахо, ишышьҭхо. Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа иазгәеиҭеит, Баграт Уасил-иԥа иҩымҭақәа реиҭаҭыжьра аиубилеи аҽнынӡа иахьымӡаргьы, ҳаԥхьаҟа ишрыцҵахо. Баграт Шьынқәба имшира иазку аилатәара ду азгәаҭоуп Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны. Ҳаҿуп ахәылԥаз, маи азы ихадароу ахәылԥаз, ааи, Аԥсуа драматә театр аҿы имҩаԥысуеит, арежиссиор далхуп, иҟоуп арҿиаратә гәыԥ уи иаҿу. Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра убасгьы иазгәарҭараны иҟоуп Ҭырқәтәыла, Москва, Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа рҿы. Аԥсныҟа иаараны иҟоуп еицырдыруа апоетцәеи ашәҟәыҩҩцәеи алитератураҭҵааҩцәеи. Агәаанагара ҳәан, аиубилеи аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсуа-абаза жәлар рконгресс Аҟәа амҩаԥгаразы. Аҳәынҭқарратә комиссиа алахәылацәа зегьы ргәаанагара рҳәеит Баграт Шьынқәба диижьҭеи 100 шықәса аҵра азгәаҭара аиҿкаашьазы. Аԥыза-министр, акомиссиа ахантәаҩы Беслан Барцыц иазгәеиҭеит, ажәалагалақәа зегь ҳасаб шырзухо аиубилеитә программа аиқәыршәараан. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа раԥхьаӡа акәны имҩаԥысит Таиф Аџьба ихьӡ зху ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ирызку апремиа анашьара иадҳәалаз аусмҩаԥгатә. Ари апремиа иаԥсахеит Валери Касланӡиеи Анатоли Лагәлааи. Апремиа аԥҵан 2015 шықәса рзы. Апоезиа, апроза, адраматургиа знапы алаку зегьы аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа инадыркны, иахьа уажәраанӡа ахәыҷқәа ирызкны рнапы иҵырххьоу аҩымҭақәа цәырыргар рылшон. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Таиф Аџьба ихьӡ зху апремиа аԥҵара аԥшьнагеит акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра. Апремиа аиуразы аицлабра иалахәхар рылшоит апоезиа, апроза, адраматургиа жанрқәа рыла иҩуа, ахәыҷтәы литератураҿы иара аҟны злагала ҳараку ашәҟәыҩҩцәа. Ас еиԥш иҟоу апремиа аԥҵара хықәкыс иамоуп Таиф Аџьба ихьӡ амырӡра, иҵагылоу абиԥарақәа апоет ирҿиамҭақәа рыла рааӡара. Уи ирҿиеит абзиабаратә лирика ҳәа шьақәым, уи ирҿиеит афилософиатә лирика. Ус ами? Ишԥаирҿиеи, ма шаҟаџьара ирмацәысзи, шаҟаџьара агәҭыха ҟарҵасызи, шаҟаџьара агәалаҟазаара цәырнагази, шаҟаџьара ҳаҩныҵҟатәи ҳагәҭахәыцрақәа рахь ҳхьеирԥшызи, абарҭ зегь рыла еибаркуп, убри аҟынтәи ихьӡ зху апремиа, еиҳарак иара ахәыҷтәы литература ахбырџқәа ирызку алитература иахьадкылахаз, иахьазкхаз иаҳагьы еиӷьуп. Избанзар, иҟоуп Дырмит Гәлиа ипремиа, иахьа аӡбахә рҳәон Баграт Шьынқәба ихьӡ зху апремиагьы мышкызны ҟамлашьа амаӡам, аха ахәыҷқәеи ахәбырџқәа роуп еиҳа азҿлымҳара заҳҭаша иахьа. Убри аҟынтә ари апремиа аус ауеит ҳаԥхьаҟа, ӷәӷәала аус аураны иҟоуп. Раԥхьаӡа илауреатцәахаз гәык-ԥсыкла ишәыдысныҳәалоит. Таиф Аџьба иахьа дҳалагыламзаргьы, ирҿиамҭақәа рыла ҳлитератураҟны ианымҵӡо ашьҭа нижьит, рҳәон аиԥылара иалахәыз. Алитература ажанрқәа зегьы ҿиоит, аха ахәыҷтәы литература аганахьала маҷк аиҵахарақәа шыҟоу аадыруеит. Ашәҟәыҩҩцәагьы, аҳәынҭқарра амаҵ азызуагьы, ҷыдала акультура аминистрра абри аус рхаҵгыланы, ахәыҷтәы литература аганахьала Таиф Аџьба ихьӡ зху апремиа ахьаԥҵоу даараӡа ииашаны, иахәҭаны иаԥҵоуп. Ҳәарада, ари иахьа апремиа зауз алауреатцәа ҩыџьа рымацара ракәӡам, ари мышьҭабзиала ҳәа абас ахаҳкит ҳәа иуԥхьаӡартә излаҟоу, Анцәа иџьшьаны иҟоуп арҿиара знапы алаку, изыҩуа, аиҳабацәа реиԥш аиҵбацәагьы. Апремиа иоуразы акультура аминистр иаԥнаҵеит акомиссиа, уи напхгара азиуан афилологиатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Валентин Коӷониа. Иара иҳәеит, ирыдгалаз х-жанрк рҟынтә адраматургиа ахархәара шазумыз. Аконкурс иаҳнарбаз убриоуп. Аԥсуа хәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ирызку асахьаркыратә рҿиамҭақәа иахьазыҳәаны имаҷны ишҳамоу, ԥшьҩык авторцәа роуп ицәыргаз. Ари, ҳәарас иаҭаху, имаҷуп. Ус анакәха, Аԥсны аиҳабыра ииашаны, иахәҭаны иаԥырҵеит Таиф Аџьба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Валери Касланӡиа иажәеинраалақәа реизга «Жьакәыр Гәымшәеи Анҷа Кәынҷеи рзы» ианашьан апремиа. Иара убасгьы Анатоли Лагәлаа ипрозатә рҿиамҭа «Ардәына» азы Таиф Аџьба ихьӡ зху апремиа ианашьахеит. Урҭ рнапаҿы ирылҭеит акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Имариамызт иреиӷьу рҟынтәи иреиӷьу алхра. Сынтәа саԥхьа иқәгылоз ирҳәеит, адраматургиа аганахьала аноминациа ус иаанхеит, аха ҳгәы иаанагоит, егьырҭ ашықәсқәа рзы иҵегь аҩымҭа ҿыцқәа цәырҵып ҳәа. Ашәҟәыҩҩцәа ҭабуп ҳәа ахырҳәааит иранашьаз апремиазы. Таиф Аџьба ипоезиа ахьтәы фонд аҿы иаанхоит агәыблра аҵаны. Таиф ихьӡ, Таиф иажәа есымша иҟазаауеит ҳбызшәа ыҟанаҵы. Иахьа ҳаԥсуа доуҳатә культура, иаҳараӡакгьы ахәыҷқәа ирызку, аҿар ирызку алитература еиҵаханы иҟан. Абри стимул духоит дара рзыҳәа иҩуа ҳашәҟәыҩҩцәа рзыҳәа, уаҵәтәи ҳамш иазхәыцуа зегьы рзыҳәа. Егьирахь, Таиф Аџьба есаамҭа иҩуа дрыциуеит, избанзар, уи дшәҟәыҩҩы дууп, уи дпоет дууп. Аиԥылара иалахәыз Таиф Аџьба имаҭацәа ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Амҩа дықәуп ауаҩы, амҩа кьаҿым, амҩа иҵыхәоуп, амҩа иқәу имҩанҵәом, амҩа ахьнымҵәо уи насыԥуп, амҩа ахьираз уаҳа сҳәом. Аԥҳа санӡан ашәҭ быбыцқәа, илысуа, ихәмаруа, икаԥсо, ҳа ҳазҿызаат, сабыца, бацалны кьаџьик ҟаҳҵон. Иазгәаҭатәуп, Таиф Аџьба ихьӡ зху ахәыҷқәеи ақәыԥшцәеи ирызку апремиа анашьара шымҩаԥысло хышықәса рахьтә знык, апоет имшира иақәыршәаны. Фатима Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳәынҭқаррахь аареи ацареи рзы азакәан инақәыршәаны, март 1 инаркны амиграциатә маҵзура амигрантцәа аусуразы авиза рыҭара хацнаркит. Уаанӡа ари авиза адәныҟатәи аусқәа рминистрраҿы акәын иахьрырҭоз. Аамҭа кьаҿк иалагӡаны амиграциатә маҵзураҿы еиқәыршәан ауада. Уахь иадҵаало зегьы агәаҭарақәа ирхыжьны аусуратә виза рыҭахоит. Аԥсны аҳәынҭқарратә миграциатә маҵзураҿы еиҿкаауп аҟәша ҿыц аҳәаанырцәтәи тәылауаа аусуратә визақәа рыҭаразы. Март 1 инаркны аҟәша зыхиоуп аусуратә визақәа рыҭара иазҿлымҳау зегьы рзы. Ауааԥсыразы иманшәалоуп абри аҩыза аҟәша аартра, ара раԥхьа дара ироуеит авиза, нас егьи иахәҭоу ашәҟәқәа зегьы. Амиграциатә маҵзура аусзуҩцәа агәҽанызаара аадырԥшуеит амедицинатә гәаҭарақәа ирхымсыц амигрантцәа рзы. Урҭ ақыҭақәа рахь аусура иахьцаз инамаданы, ирацәоуп аҿкчымазара змоу амигрантцәа рхыԥхьаӡарагьы. Ақыҭақәа рахь ҳцаны урҭ зегьы ргәаҭара ҳцәыуадаҩхоит ҳәа азгәалҭоит амиграциатә маҵзура агәабзиарахьчара аҟәша аиҳабы Светлана Адлеиба. 2016 шықәса рзы иҟаз аихшьала уахәаԥшуазар, агәаҭараан ицәырҵит хҩык ҿкы ачымазара СПИД зыхьуаз. Иара убас ицәырҵит егьырҭ ачымазара зыхьуаз жәпакы, иаҳҳәозар, агепатит Б изышьҭоу ачымазара ирыхьуеит 240-ҩык, гепатит С 94-ҩык. Инеидкыланы фышықәса рыҩныҵҟа агәаҭара иҟаҳҵоз ачымазарақәа зыхьуаз 800-ҩык инареиҳаны. Урҭ Аԥсныҟа ачымазара ҿкы аларымгаларазы миграциа амаҵзура агәабзиарахьчаратәы аҟәша аҳәара ҟанаҵоит Аԥсны ажәлар рахь, игәамҭакәа дасу шәыҩныҟақәа рҿы ишәыдышәымкылан. Аурыс драматә театр аҿы март 8 аҳаҭыр азы имҩаԥган Русдрам опера захьӡыз аконцерт. Уи мҩаԥыргеит Олег Солдатов напхгара зиҭо Шәачатәи асимфониатә оркестр. Урҭ ирыцықәгылеит аԥсуа оператә шәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа Саид Габечиеи Альдона Цкуеи. Иахьа аԥсуа шәаҳәаҩцәа лыдылкылеит Аԥсны акультуреи акультура-ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа аоператә шәаҳәаҩцәа қәҿиарала рықәгылара рыдныҳәало, ҭабуп ҳәа ралҳәеит ас еиԥш аинтерес зҵаз апрограмма ахьеиҿыркааз азы. Иазгәалҭеит ахәылԥаз иаҭааз ахәаԥшцәагьы гәахәарыла ишрыдыркылаз. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҿы раԥхьаӡа акәны имҩаԥган аоператә концерт Русдрам опера. Жәларбжьаратәи акультуратә еимадара апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны иаҭааит Олег Солдатов напхгара зиҭо Шәачатәи асимфониатә оркестр. Урҭ ирыцықәгылеит аԥсуа оператә шәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа абаритон Саид Габечиа, асопрано Альдона Цкуаԥҳа. Абриаҟара, нас, аинтерес зҵаз апрограмма, сааҭк инеиҳаны, иаанарԥшит иреиӷьу аклассикатә музыка аԥҵамҭақәа. Иҳәатәуп, уи аҽны, абри иара аныҳәагьы инақәыршәаны шаҟа ибзианы ирыдыркылаз иара ахәаԥшыҩцәагьы. Аконцерт программаҿы ашәаҳәаҩцәа инарыгӡоз акомпозициақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан аԥсуа ашәақәагьы. Аоператә шәаҳәаҩцәа Альдона Цкуаԥҳаи Саид Габечиеи ирыҭаз ааԥхьара ҭабуп ахҳәаауа иазгәарҭеит, дара рзы хаҭала атеатр аҟны ақәгылара шгәадуроу. Акультура аминистр Ельвира Арсалиаԥҳа илҳәеит, есышықәса ҳтәылаҿы ишымҩаԥысуа ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа рҟазара аарԥшра ахьрылшо аконцертқәа. Ашықәс иҭагӡаны зныкымкәа, ҩынтәымкәа имҩаԥаҳгоит абас еиԥш аконцертқәа, ҳара ҳашәаҳәаҩцәа ҿарацәа рхы зладырхәо. Уажәы иаҳҳәап, иара убас август азы имҩаԥаагоит, абар, ахԥатәи ашықәс уи мҩаԥаҳгоижьҭеи, ҳара аоператә музыка иазҟазоу ҳартистцәа аҿарацәа зегьы рхы зладырхәо. Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аиҳабы Ираклиа Хьынтәба иҳәеит, дара еснагь гәахәарыла адгылара шарҭо аҿар рҟазара аазырԥшуа апроектқәа. Иазгәеиҭеит, ари аныҳәатә концерт хаҭала аурыс драматә театр аҟны иахьымҩаԥгаз уи аҭоурых аҟны хҭыс дуны ишыҟало. Ҳамидан Гәымԥҳа, Саид Аиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Фазиль Искандер исатиратә ҩымҭа «Ажьақәеи арқьымаҭқәеи» иалху апиеса ықәыргылан Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы. Арежиссиор ақәыргылаҩ Аԥсны жәлар артист Софа Гәымааԥҳа. Апремиера шымҩаԥысыз атәы ҳкорреспондентцәа ранҵамҭаҿы. Ҳара ҳшьара, уи дара ргипноз ауп. Дара ргипноз, уи ҳара ҳшьароуп. Аиеи, уара, аиеи! Иара ажәақәа рыхшыҩҵак еишьҭагыланы ишԥацыз? Акалуи аҟәыд ацырақәа реиԥш. Фазиль Искандер иповест ала апиеса «Ажьақәеи арқьымаҭқәеи» ықәдыргылахьан шықәсқәак аԥхьа афилологиатә факультет актиортә ҟазара аҟәша астудентцәа. Усҟан урҭ ахԥатәи акурс аҿы итәан, акурстә спектакль акәын ирыхьчоз. Апиеса адраматургиа аҳасабала иҟазҵаз сара соуп, аповест иалхны апиеса хәыҷык еиҳа еилацалан. Избанда, актиорцәа қәыԥшцәан, макьана иактиоруп ҳәагьы узҳәаӡомызт, ахԥатәи акурс аҿы итәоу ашьҭыхра рцәыуадаҩхар ҳәа сшәеит. Убри аҟынтә дара рымч зыҟроу ала, дара ирашьашәаланы убас иҟаҳҵеит абри аспектакль. Ҩаԥхьа ахәаԥшцәа идырбаз ақәыргыламҭа аушьҭымҭацәа рдипломтә усумҭа акәхеит. Апиеса 12-ҩык рҿынӡа актиорцәа алахәуп, амасса аламҵаӡакәа. Урҭ рықәгылара атәы дазааҭгыло Софа Гәымааԥҳа илҳәеит аспектакль иалоу зегьы аҭакԥхықәра шрыду, ароль хадақәа назыгӡо реиԥш амасса иалоугьы. Театр ҭбаакаҿы инеиҵыхны, иара адраматургиагьы иҵегь инеиҵыхны иҟоуҵар иалҵрызишь ҳәа абас ҳгәы иҵхон еснагь. Ҳгәы иҵхон, убри аҟынтә иалалаз асценақәа рацәоуп иҿыцны. иҿыцны, аперсонажгьы иалалақәаз ыҟоуп, усҟан иҳаркьаҿзар, уажәы мамоу. Актиорцәа ракәзар, гәахәара дула рҽазыҟарҵон, рхәыцрақәа зегьы зызкыз ахәаԥшцәа рҿаԥхьа аҟазара ҳаракы аарԥшра акәын. Иҳәатәуп, Арқьым Маҭқәеи Ажьақәеи ррольқәа шеиларыгӡоз актиорцәа. Аҽазыҟаҵарақәа ирҿын ҩымзи-бжаки раҟара. Иаразнак унадыххыланы иқәургылаша ҩымҭаӡам. Апластика аганахьалагьы зегьы урықәшәозароуп, иҳәоит апиеса иалахәу актиорцәа руаӡәк. Ари аҩымҭаҿы ахаҿсахьа аасыԥшуеит, Арқьым Маҭ қәыԥш ихаҿсахьа. Даараӡа ашәа рацәоуп, аиаша шәасҳәоит, уажә ҳцәырҵран ҳаҟоуп, абар, минуҭқәак роуп иаанхаз ацәырҵра. Уи зеиԥшрахо ахаҿсахьа иагәылырҭәааны, инагӡаны, исықәшу, исықәымҿио уи ахәаԥшҩы иоуп изҳәо. Егьыс сара исылшоз ала абри ахаҿсахьа аарԥшраҿы исылшоз зегьы схы-сыԥсы сымеигӡаӡеит. Ҩ-сааҭк ицоз апиеса еиқәгыларак аман. Аԥсшьара цонаҵы ахәаԥшцәа ирыман алшара, актәи ахәҭаҿы ирбаз-ираҳаз алацәажәара. Аиҳабацәа реиԥш апиеса ахәаԥшра иааит аҿаргьы. Иахьа сызхәаԥшыз аспектакль, Фазиль Искандер иҩымҭа «Ажьақәеи Арқьым Маҭқәеи» даараӡа исгәаԥхеит. Ари аспектакль иаԥшуп, еиҳаракгьы афантастика аганахьала, рҟазарагьы даараӡа исгәаԥхеит. Урҭ рықәгылара изныкымкәа сахәаԥшхьеит, даараӡа сгәы иахәоит. Ахҭыс мҩаԥысуеит Арқьым Маҭқәа ажьақәа ахьырфо Африка. Асахьаркыратә ҩымҭаҿы ажьақәеи Арқьым Маҭқәеи роуп ароль хада змоу. Урҭ рхаҿсахьала иаарԥшуп ҳаамҭазы ауаҩы иҟазшьа бааԥсқәа, ахатә принципқәа рыԥсахра, амчрахь анеира, ажәакала, ҳаамҭазы иҟоу ауадаҩрақәа еиуеиԥшым аганқәа рыла иаарԥшуп. Иахьа ирыхәмаруа даара иуадаҩу спектакльуп. Ари афилософиатә ҵак амоуп, Фазиль Искандер иҩымҭақәа даара иуадаҩуп. Аха қәҿиарала абас ус адуланы асцена иашьашәало иҟаҵоуп. Атеатр аԥеиԥш шамоу агәра угартә иҟоуп, избан акәзар, убыс иҟоу артистцәа ҿарацәа агылара иаҿуп. Афилософиатә ҟазшьа зҵоу Фазиль Искандер исатиратә ҩымҭа «Аԥеи 1153 шықәсазы». Уи ихыԥхьаӡалоуп иреиӷьӡоу асатирикатә ҩымҭақәа рахь. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны уаха ихыркәшахоит алхрақәа ирызку ишиашоу ицо аефирқәа. Уаха аефиртә аамҭа рыҭахоит ахәбатәи синоптәи алхырҭа ҭыԥхадеи 24-тәи ԥшьаптәи алхырҭа ҭыԥхадеи рҟынтә акандидатцәа. Ҳҭыжьымҭа хыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амҽыша аҽны ақәа леир алшоит. Уахынла 6-8, ҽынла 13-16 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 7 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.